We have apologized for the Minister of Defense that was supposed to be here. There are issues. But we have already signed the letter requesting the President, because there was a lot of requests, not only today, even yesterday and other days, of the SANDF coming here. We have sent the letter to the President so that he is able to come and reinforce the police, but we are not going to wait for that. In 74 hours, definitely, there will be significant deployment of the special forces coming here. Urhulumente wethu at present usifailile kuba kaloku ngale xesha imani isenzeka bekuthathwa akuzijunyelwa amapolisa azawutshintsha ishift apha kubekho isatellite ayikho ngoku qho xa kwenzeke le nto wonke umuntu uza apha afike ezene yakhe iversion akukho nto eyenzekayo. Ndiye netrauma ebuhlungu kakhulu ngoba sometimes kunzima nokufocusa esifundweni esikoleni, more special after yenzekile kunzima ukufocusa kakhulu. And ndiyoyika even sendihamba phansi soloko ndisoyika kwamna nasemini andisathembi kwanto.